En medio de la tormenta, Dios es tu ancla segura. En la oscuridad, su luz brilla más fuerte. Jesús, con brazos abiertos en la cruz, nos ofrece esperanza y redención. No importa cuán fuerte sea el viento, su amor es más fuerte. Confía en Él y encontrarás paz en tu alma. Permanece fiel y verás cómo las montañas de dificultad se convierten en pasos hacia la gloria. No olvides, en cada paso, Dios está contigo. Comparte esta luz con alguien que necesite ver la esperanza hoy.